Mbia bono moraria. Egento narenge komenta nkelinga titobugati chingaki. Ndio. Chi fomu echibuna chigo chaiga kitakeire chicho liligu gali ase ward. Ndio. Etikarororo elinde nalitoranyare goikerani chingaki echi chibuna chia chakire koera iga. Tonyare ko tokosaba chibesa kurwe national government. Okay. Turaikera ni chingaki. Asante sana waziri no yori gukwana no mu chief of de kana 30 juu ya alama saa 3 asubuhi motegere timati usendo to bwate biyema mbia bono kero kinda boturaruri bagaiga tonyore simi bere wetera 0796988630 na 0706181822. Yes, oko understood the point. Tinta gitioga ndana nde merondo ni menge kune kumino ngiapana. Igento tugukwanira ni Bursary. Bursary nyo tuigwetia segete borio tebigu na elimu na simba nero. Onye tugwatiga ntugete boria oiraniriwe ya maseyemo tutoke hapo tuondoke. Kayo mugusi hello. Isefe malo. Eren kayo mugusi yeye. Wakire wedu na waziri wale studio. Ndio bwakire bia. Wedu na waziri wale studio. Ndio bwakire bia. Wedu tatom nyang barako. Lakini ndena redi swali ngo tikoboli. Abana mbara konyora baringe totoro van simba nyole perende na ene simba scholarship wewe na kulingana na sente elimu yeye. Ndio. Lakini ene party mbanya lete party kidogo bakaende school. Bono ingeranere barati kokonyora ne Bursary ya akire. Bae wewe seche tora senginda wana walite toka ngera ile school lili. Kero tikokera ganda nyara wana wafeli ninga wewe. Iswali zindiria kabisa. Inko nyorore abantu bali bako ni Bursary siko rura kimya ko nyara bako abantu bali bakali nemeji. Ndio. Mbati ko tware mukakati era siko kanga abantu bako nyara bako nandi ko bwati. Ndio. Asante sana Wilta Tom Baraka Hotel. Chukue nyingine moja Nkayo Mugusi hello. Hello dude. Yes. Wakire na wewe ni hapo. Bienvenido sana. Mimi nasema mbonyale. General kwa bolinya ngakinere jifomo ji twale go ichoria twasiti. Ande twa kero mondo ichoria jifomo enka wali ngejibesa na wile ngamba kabawe chikoewa na abakabo namba yokale kinyumbani. Ogega. Jifomo ala ko ne constituency go senate county. Ejo mwamuseje na murata. Okay, yego di onga kikorogwa. Ba centro. Ba centro. Twala ko ichoria twala ichoria. Asante sana. Ngoira nilibale na wale gaiga basike. Asante sana Kisii FM hello. Kemu ya tu story diambo guruguru tunia kabozi. Joro diambo. Inki bole round ye aru ka rati bata kora rore ndo nyawa kora nambari bande bata no tuko nyore round ye nde pia tu waro semeliango. Okay, asante sana. Tujibu haya kwanza. Wilta Tom Baraka Hotel waziri na chief officer agotebanga abana bali total ovens lakini bataikere tu na elimu na simba na kero kende bali skuru asenchera gete ya mogose yende lakini uko mugikanko leo enchera kibara konywe lakini ngo ikako negente kinga na baba apply chi Bursary na bogo kwa na ayo monyene elinde oigwekane na mikakati kimobegetenga balia bwata na mbali chikoyegwa ngate ntwa unengi ngane yira kina bokena lia yabere mbia mono moralia ase balia patanya lete konyora ase scholarship welia lakini bale chi school ndio aye buno moiboli gose omoteneri bo moiboli stili na boko ogocha oire form oicholi na ndo mwana oina bakonyora na bakonyeka ase elimu na simba ase elimu na simba bono iga elige gochaka kero mwaka okay eyuero bono iga chinga kichaitire igoge gokolekana limu mwaka ase bono iga ne bono ya chaka na ndo mwana mwaka ogocha ndio lili chi form 1 chiko ende school na linaendeko. Asante sana bwana waziri. Kero kende timaitime emirobeli mobegete boikeranu kone kinga bali batakere konyore Bursary na bubago chikonyora kate na baba uliri swali eri Wilta Tom Baraka Hotel. Excuse me. Igabo linga kero kende mikakati kimwa bekire bune county wetere wizara yechisemi kone kinga bali babwate okoganio konene na bubago chikonyore Bursary ye county. Naki toko tumiera abagambi buna chief. Na abande. No nayo leke nyoro. Onye ko roche nga omonto narororo obwato koganio konene. Ndio. Oyinero takeire konyora
bursary. Ndio. Na kiji totakanire chief na other leaders pa present the real names chia bana bali deserve the needy cases. Okay. Asante sana. Ogega bwonyo kurwali menwa egwadi aba central. Agotebanga ngakia moiga igoba egwadi yabo. Igoba areko igujipaseri kero muntu ri apply mwana nkonyorare. Tatute bithini chibesere ngare konyora. Lakini atenga kero muntu ri apply paseri nkonyora ringi. Igakuburi ngarinde round yengi kiabete. Lakini ngwa kuona igoro ye budget yenge. Budget nene nkere. Igo naende nore barenge konyore ngaki yue kabire yuo. Ndio. Na boranyo chibesa barenge konyora chinke. Kitarengo konya mono omwana oli ole skuru. Okay. Lakini bono iga. Chiform ne chinke chire. Naende iga chirengete mono. Abana bali deserve bali so needy. Okay, asante sana. Tuchukue ingine moja. Enkayo mugusi halo. Kisii kama halo. Enere enkayo mugusi ngoyo. Bwakire Peter town na yoni sauti lugango. Peter tema karibu sana baba. Nasa wangajika ifomu wabeda kujeno ni Tuesday. On Tuesday next week. Meje sukuru ntoje nkirango chikofunga setamu yentangani. Ndio. Hawa ifomu icho chikoira endegere chifomu juu ya meji wa swasi sukuru. Asante sana. Asante sana kwa swali lako hilo. Enkayo mugusi hello. Hello. Unapopiga simu enekinga notegerete buya ikigerekera tu akonyoreri baga enkayo mugusi hello mbia mono huyo ana atamia kutosha Peter atema nabo ulinga ki jisukuru ngo si kuchigo che waziri kerokende maitinga chifu chimbwango kichira rugu na mbwango kichere kwiraniwa linde kerokende kero jisukuru chigo chikuru etokenga kerokende chekeranire chifomu echi tutokane ti chiskuru chichiko ko beke meuli. Ndio. Na kitoko teberanga formu aye inchune documents chisaine chi photocopy oichoreria formu gari ase office. Okay. Formu echi tutokane ti chigenda chiskuru ekegara titobwati chingaki chirachi kwa kwemeuri ne chiskuru. Okay. Igona kugoteba waziri oyo tagete form ye paseri igakogenda office yangu yomo ward administrator akogenda office yomo ward administrator ayogenda na bintu byonse bitakire waziri koranche asedekeyemo batebyanga omonto kogenda onye no muibuli tagete kogenda ne form utagete kogenda ase abisi yomo administrator nki akogenda na kero kindi tubatebi bamanye burungi ngaki kero kogenda togenda na ndote bigunga gendo rareteke okuno gukora chingake monta amanyanga kibintu bitakire nebi oyo tari koreta basi shauri yake tigagenda ne lirube lyomo chief kwaro kingo mwana uyu na arenidi agenda ne admission letter gose a form kwaro kingo mwana uyu na result form ye school ndio a death certificate ndio gose affidavit kwaro kingo mwana uyu abayibuli ba embassy noli obwate disabilities onyo obwate form ekwerende certificate nero robako ego yes nero nabo nero agocha nero ndio biamo asante sana fee structure fee structure okay fee structure now usikose umesikia enkayo mugusi hello yes on the place basi akaranye te Kisii county tukira bukiando mire mondo tukuna resimbe nguko konya bya aba gambia oba gutumia ate ale corrupt Indariye babu bakwa bantu be na ende be imbari kwa bana chintakana batigarawo ntitindi ko kwa nande ko tania ngota tatu mekenya dalia bagambi igabari kinanya kwa mitera konya abantu asante kwa miaka tanto maoni kutoka kaunti jirani ya Nyamira mbuya na mbuya na inu abantu be community onyo mugambi mokoranga orareire gochia segete nabona inu mogoja motebe ngaya omwana oyo gosomo chioyo no bwato bwako. Asante sana tubate simiomo eli piga iga eye moyo katukubwata limetinga narobo liribo oyo ntuwa mwira na repeat atema tubwate eye moyo kaga inkayo mugusi hello wapiye bien mono ya butomati nkamye urumatale bwataje yes alko wulira turumasi nyama ko bota kaba ko dakara weta nyo ko bagiro ko kawata to ndio
mwana mmoja kwa hiyo form kama ene kwa ni ngora ngora ndio trabajo kwa hiyo sasa ndio maana nikatoka hapo pia. Asante sana, very good question. Ameuliza swali zuri sana waziri. Mwibuli na chandegete pia maene. Na ndega kwa nyo mwibuli garo yomo. Mbali babiri single parent. Abana nabugate ko sensitaka bugate waziri. Lakini imechando nero abana ngabaye kuchifomu echibonsi usemotete kogenda ase familia yomo. Teko babuya pese chichisoya ase familia ya monoro bwakongobole. Ndio. Nabo chiko ba spread ekegera na ndo isekoligereri obwakonguga bole chi family chinyinge. Ndio. Na tutaka koru ase chi ngakie yoka. Titoko nyara goikerani amataku onsipi. Yes. Igo igatogo na batogo spread. Teko banga omochio yo monoro oromereire. Asante sana. Oya mora akoni. Asante sana waziri. Bono tima dinga oyo moko egwa erabere skuru abande bako seli ngakia bago ja kuigwa baba seli waziri. Amatero lendete koligere nera esire ande. Asante sana. Waziri tima dinga agende kyo moli kwaje gukora ngere kigera bono twakolire gaiga. Kene ngeri tu atiga irinkate bintu byonse koiranere kwaira sire buye igoro ye parcel ye bunendi go chaka kurugwa gwatebiro mo MC ngaskia go chigokoro mo ward administrator naye buno mo waziri buno mo chief officer ne serikali account kwa jumla kwatebiro ngimo chokora tumedi ndokyo moli kwa gukora ngere kige waziri igana ngo chaka tabia abantu ba minto nga serikali yo oyo minto governor Simba Paul Arati nebwate mikakati gose chiplani chingia ase county yeito. Ndio. Tigaba moto bwatesie process ye chi ye Bursary mune go chaka. To support elinde tokole buya naende na litora nyare ko ruchi besechi asobwango ne chinga kichiri chikaneiri. Okay. Biamono. Waziri otarakora tiankole no chief officer waziri ngora nanda sole engane ye moyoka. Chief officer tumaitingi kwaje gukona kyo mwelekera tukora mbia mono muraria nare gukwana kyo mweli ne kenkelinga ase manifesto yo omosike Simbarati ni galiete iranga nanyare kurambaria gokonya abantu baitu bali bachande gitase kenyoro nawo maene mbolinga twaro liro kurambaria korwa ase elimu na Simba naendo ochire maasi chipasari ebese tare ngororo onyebekire se supplementary budget eliegera abeka bana bekenyoro abana bomugusi barolese migochibosio egekogera ase moto ya gavana Simbarati ne elia gotabanga etaya yoke chinyomba chia abagusi igo narorire nga nagendete woki chitaya weterese manifesto yaye nande nagenderete kumyoka mune manifesto yaye omoraria nkwambori karenga egasi yane nereri uno mochief officer ase chibasari egasi yane neringa igonganyete list ya abaria bagochikonyora chibasari echi ekana nyorire list eyo karansense ne accountant ye department to chene budget budget ino to wa company list ye to be kamo ndi quest chibesa korwa se national government ingakane oji ase chibasari ande mbia mona soko ngali bageri. Asante sana chief officer kwa soko sana waziri nanyene county ya Nyamira nanyene county ya Kisii twarorire visa bya bali mu goita abana sana goitanie kerengo unabona togukwana umwana w'eskuru ya Riang'ombe eko ere borabu ine county ya Nyamira na atigire chinkoma kubatikana no goitwa omwalimu eskuru endenere ekorwa county ya Nyamira bado mwana ari eskuru ya Bosongo aitire pakata kire guchya kurusi wensemo ya yo mubere ekimeke masomo bira singencho aite tubobe nabalimu timaiti buna egwizara yechisemi ase county level ekenta etoge kwana general nonya kora ase county ya Kisii because twarorere ndege gokoreka na ase county timaiti nga chinguru kyubwate buno mugwaziri wechisemi godiri ne kesi kenga buneke mbia mono moraria ringaneri ria bana goitwa na kuumizwa ase wetera ase ide ebiranya kose gwaku enjererembe neringana litakeire go kanu sana tiriringana igiya ekiegera omwalimu ekerairwo omwana gochese skuru igatakeire komorenda omwana oyo atwara chinga kichingia chiogosoma environment erengia skuru elinda atwara obatenga skuru ekerongo gende se skuru nechisemingo chikorigia boone keroko nyoranga
omwana omoibori airo omwana omwarimu no mwarimu ojaga kumuita eyu nore igere against the Children's Act no Education Act nchikanete kuumiza omwana gose kwaka omwana ekera nchistipulate inkorujira lichiko ndirwete ng'ang'a kiobwenete ko andru omwana gosogosire igo komukwana nere buya kwamoroki ng'a magoso narega onye gokonyora ng'a ogosire mono nabo okomotoma omoibori gwatebia omoibori ng'a omwana oyo iga abwate chimbwa chire iga na iga ng'aki togokonyana erinde omwana oyo atware chitabi chire chingia. Okay. Igo ng'a onye ase bari bakoumiza abana egente ekio nekebe kabisa getakeire gekanwe naende chisukuru chiaito nchitakeire kororekana chibwate asara agiya ase chisemi chikoa promoted. Asante sana waziri. Kero kende ntori gichingaki torakwanere ngane asubuime kegera ni ngane genderete kororekana na koranda soro kongorwa gusi skuru nari gukwana ne skuru ya Bitundu gusu primary gutoka ime ye bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira ase county ya Kisii mbira alivoti gumono lakini kero kiabere skuru no Nyamira bado ngusi itole aye no waziri emermeri mu waziri we county ya Nyamira akora izeze mjobo okora buno mu waziri so no gutugore kwa gutugoranga kimoja mwadi na these cases na kweresira subuime tyanga kembia mono sana waziri asoko nyore biro byao gukora na Kisii ya pharmacy mambia bono na nemo gukora no mugusi. Asante sana Madam Chief Officer asinge nchoko nyore bali yao gukwana no mugusi asimambia bono ndekero kende ntonyore chingaki tonye kurigiri chisemi chite kiagara negendo tutanyare kwebachira waziri. Biabona. Asante sana. Asante. All right. Mwaje motegarari ime studio tulingi no waziri bwechi semia se county ya Kisii no mu chief officer tuli gukwanira igoro ye chipasa linkatenga asole gwesemiria simambia bono to chiandale nkwira nande nkwira na sege kegero bosio ntakuona piga kwa heri lakini nchengo gutakira epasaka engia. Kisii FM enka yomugusi.